ke sudah mau Kari woi. engkau ang auto kau thang kau tu kan kami dunia borok langai hal demi semua dan karena pakai semua bahasa selendar juga dah semua kata mi selendar semua oke awas salam maria anak di sini kan oke kalau kalau busuk aku sendiri aku tahu ini pokoknya lagi di sini itu kayak hal saya kan Wana macing mang pelikat saya peka sal ketang no kuai tula sikor hati wa tipra mota kelainai Sunil Deborma temrang rokbai bujak nani nangka thuitutui khlaiei belai khno tabuk sak derajak thuitutui tabuk kuai district sak hamnogo klaimani yagulo narakmai ni bagai jibi sak hamnogo rohnani nangka refar Sunil Deborma no belai khno ur nanglajak party mung tula sikor hati wa tam koksaka khananya di report Nogbar News. Aku mau tunggu. Pokoknya nak buka karena anak pun ke sudah mau Kari woi. engkau ang auto kau thang kau tu kan kami dunia borok langai hal demi semua dan karena pakai semua bahasa selendar juga dah semua kata mi selendar semua oke awas salam maria anak di sini kan oke kalau kalau busuk aku sendiri aku tahu ini pokoknya lagi di sini itu kayak hal saya kan barbe kan buku baik angin juga kok mana ang tahu sih hayur nogo thang khana oi Buti ki puja khabo boron phai mane. bazar tola sho bazar thamani kin tola sho bazar Hari ini nogo thang tongma jarawa ono chodri tombor lama kaso gar cek khai nei ongkhor riwoi bono ning da khose so basa cylinder yada ni sabo nge bosa kabo dorina na khari nei dan samani logo no khosai buisi kabo gora khotai Nang itulah sikor tini tam pati ini hospital faina. Hambai cini 10 nang khulai tula sikor yang site singo borok Sunil Deborma nei diploma thapati khlayo bo bazar ni kifilin nogo thang toma jorawo bono gari ni soklai bono bu nei ching saiman ka tei nu khaje yak rok blaikeno robonjak fikung rok blaikeno bujak ma mari kebangma obahaike jeng ahot to obosai bono palkai thangai jeng bono hospital jeng tu katabu tabuk kai oro khoi district hospital ni simi bono jibi hospital le refer khlai jakha O bunai ro khasi sinika. bunai to chundo saimia kho borok boto nichoi sinika Oke, tak o bunai ro ni bagai kunu thana ro gono ro jajano kha. FR khlaijak nai bo phaika hangke bo borok to sinijak sal kadang jehetu bini elakat ni borok bo sinui bo FR khlainani bage bo ready tong Oke, tabuk to election ni jora, kai nong amsa ni lukurong nang tam kok kasana musung. Oba hai. amsai ni lukurong no tam sanai election to phayo thango ngai no tongo oba hai walai tok lai bulai chini kunu lap munglak sing je jani ja hamjak ma pati ka hamken khlaimano kun apoti kili gণতন্ত্র hawo on bage lukurok oba hai gণতন্ত্র hawo je jani ja hamjak mane pati khlaidi kaisa nota kaisa khai blame khlai bulaina tok laina oba hai rok abo hangkai black hanon selangma sisa te naslem maru Ke sare chini mungkai. ani mung biplop Deborma Bari no tolesi ugui azari bara